Часхы хыра тоғыстары алнында республиканың прай муниципальнай пӱдістерінде аал хонии техниказы сыныхталча. Асхыс аймаанда аның саны 1400-ке читче. Андар тракторлар, оларның прицептері паза комбайннар кірче. Пу наада техосмотр Пуланнаң Кӧл аалда иртірілді. Гостехнадзорның Асхыс аймаандағы пӧлиинің пастығы Владимир Амзараков иң пастап пічіктерге хайығ салча. Ээлері права кӧзітчелер, холда хайди даа ОСАГО полизі ползын. Тракторның санға алылған номерінде пір дее алызығлар алай ба тӱзедіглер чох поларға кирек. Инспектор ідӧк чарытхыларны кӧрче, алнындағы тегілектернің хайди айландырылчатханын сыныхтапча. Ноо даа техниканы табырах тохтадыбызарға кирек поладыр. Аннаңар тормозтар ідӧк прай синге килістіре ползыннар. Кемнің техника пар, тракторлар пар, айланчам, пу техосмотрлар иртірерге надо, техникалары прай исправный полған. Чолларҷа чӧрерге килісче, кинен пол парарға ӱр нимес. Аннаңар прайларын чоохтапчам, что ниме, исправный техникалар чӧрерге надо тоғынарға. Пуланнаң Кӧл аал чӧбінде 52 техника санға алылған. Сыныхтағ иртірҷең кӱн илееде азынада пілістіг полған. Че тракторларын 16 ла кізі ағылған. Пасхалары алай техникаларын тимнирге маңнанмааннар ба, алай сыныхтағ ирт полбазын піліп тохтабысханнар ба. Аал чуртағҷыларының холында кӧп иргі техника. Тракторым 91 чылдаң, ол Бейский районнаң алғам. То есть прай тоғынча, ну, поворотниктарым тоғынминча, паза рулевой тягам. Ам читіре надо ит саларға. Ілезіне сығысхан читпестерні ээзі 10 кӱннің аразына чох ит саларға кирек. Анаң инспектор хати хығыртылар тӱзедіглерні кӧрер. Трактор хорғыс чох чӧріс синнеріне килісчетсе, анаң тоғынарға чарадығ пирілер. 20 апрельдең 20 майға читіре республикада «Трактор» операция иртірілче. Гостехнадзор паза ГИБДД инспекторлары чолда учураан алай ба чазыда тоғынчатхан техниканы сыныхтирлар. Трактористтің хада удостоверение чох полза или срок ирт парған полза, ағаа 5000 кӧріс парған салчалар административный штраф. Полис ОСАГО чох полза, страховой полис чох полза, 800 салковай кӧріс парған. И тракторлар, ну, техника регистрациязы чох полза, анда 2000 салковай кӧріс парған. Сыныхтағ иртпеен трактор чолға алай ба чазы тоғыстарына сыхпасха кирек.